dèndé èdè kòkòrò tún ló ní dèndé èdè òṣùpá ló ní dèndé orin. sọmọ bíbá lò torí pé gbogbo èèyàn ló mọ̀ mí o lájẹgúnlẹ̀ lálójọ́nù olórin. torí pé gbogbo èèyàn ló mọ̀ mí o nígboro Mushin lálójọ́nù olórin. sójà tẹ́ bá fẹ́ bèrè nígbà tẹ́ bá fẹ́ bèrè nígbà èmi lọ́mọ ajíwèrè wọn ṣòdì o. sójà tàbá bímọ tí Yorùbá jọ ṣòkòtò yóò jọ kí ìpa ó ti di dandan. ǹjẹ́ bí abórìndé o ibi abórìndé nílùú Nàìjíríà o tẹ̀gàn ló tún kù ta ló máa lóhùn ọmọ wa ilé lóko ta ló máa lóhùn ọmọ wa. ẹni tí orí mi rí o a sì borúkọ rí Osupa Saheed ta ló máa lóhùn ọmọ wa ilé lóko ta ló máa lóhùn ọmọ wa. ṣí mi ní báyìí kan ìtọ̀ ṣáṣá kiri ṣá gúrúùpù sẹ́gẹ̀ gangan ló máa jẹ́ kí n dìde jó. báwọn wá lójó tó lè kú ju tàtẹ́yìn wá jábẹ́lẹ́ wá sí bàbá ṣukura. ṣí mi ní báyìí kan ìtọ̀ ṣáṣá kiri ṣá gúrúùpù sẹ́gẹ̀ gangan ló máa jẹ́ kí n dìde jó. báwọn wá lójó tó lè kú ju tàtẹ́yìn wá jábẹ́lẹ́ wá sí bàbá ṣukura. nítorí pàlàpàlà ṣe wá dé òpá ẹ̀sùn àpàlà ní àlejò tó bá lù ọkọ Bùkọ́lá àgbègbè tí wọ́n bá gbé ta òfin kì í sẹ́rì kí orin tí má kọ́ bàbá Akímù ní etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàjọ. pàlàpàlà náà rè o àìsàn àpàlà o ànípàlàpàlà ṣe wá dé òpá àìsàn àpàlà ní àlùjọ tó bá lò ọkọ Bùkọ́lá àgbègbè tí wọ́n bá gbé ta òfin kì í sẹ́rì kí orin tí bá kọ bàbá Akímù ní etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàjọ. ìyẹn gangan làṣà ó máa lè tán nílé aláṣà torí orí gbígbẹ pẹ̀lú orí tútù kò jẹ́ ṣọ̀wọ́n ní ilé ikú ẹgbà ṣàtọ́ndà o wọn lójú ló fi sí. wọn lójú ló wà. wọn lójú ló fi sí kó máa wọ bẹ́ẹ̀. kojúkojú kẹdẹrẹ ọmọ wàhálà ni. aláṣà ò lè tán o kò lè tán nílé aláṣà o aṣọ máa lè tán nílé aláṣà torí orí gbígbẹ pẹ̀lú orí tútù kò jẹ́ ṣọ̀wọ́n ní ilé ikú ẹgbà ṣàtọ́ndà o wọn lójú ló fi sí. wọn lójú ló wà. wọn lójú ló fi sí kó máa wọ bẹ́ẹ̀. kojúkojú kẹdẹrẹ ọmọ wàhálà ni. àǹtí mi sọ yìí gan. àǹtí mi fẹ́ ṣẹ́yìn. àǹtí tí ń bá àti wá ṣèyún. mi fẹ́ kẹ́ dáríjì mi. wàláhì tẹ́ bá sọ pé kò dá. tẹ́ bá ní kí n máa ṣẹ́yìn. àdàdàkẹ́ omi ṣe owó ṣẹ́kọ̀ ọ̀wá òròkọ kákòókò fi ṣàdá gángan. ṣé nítorí ṣe bó ti mọ ẹlẹ́wà àṣàpọ̀n ni mí. mọ̀síbádùn lágídí ó dẹ̀kọ́ ni mí. mọ̀sílógbà lágídí ó dẹ̀kọ́ ni mí. tabarẹ́ni tó ń ṣòwò tipátipá wọ́n lè lò lókù rí bàbí náà fagídí jayé. mi ní lélelélelélele ó lélelélelélele gangan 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 lélelélelélele ó lélelélelélele gangan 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 lélelélera léleyé
lelelelelele o lelelelelele gangan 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 lelelelelele o lelelelelele gangan gangan gangan. Ó yẹ ikọ́ tó fẹ́ jọkùtà kí ni ń ta lè fi wé ṣé ká fi wá fẹ́ẹ́fẹ́. Afẹ́fẹ́ tó fẹ́ gbẹ́yàn kí o kí ni ń ta lè fi wé ṣé ká fi wé tàkùn o. Ká fi wé tàkùn tó ní kírìn mọ́ wọ́ọ́dọ̀. Àkókò darí pọ́n inú ń bòdì dẹrẹ́ ìwà lákàrà kì í fẹ́ kẹ́lì kejì dín. Wọ́n fẹ́ bọ̀ ò fẹ́ o t'Olúwa ni ó ṣiṣẹ́. Òṣùpá afẹ́fẹ́ bá ò fẹ́ o t'Olúwa ni ó ṣiṣẹ́. Wọ́n fẹ́ bọ̀ ò fẹ́ t'Olúwa ni ó ṣiṣẹ́. Èmi mọ̀ pé ń ayé mi adùn. Adùn joyin lọ. Èmi mọ̀ pé ń ayé mi adùn. Adùn ju yọ lọ lójú ẹni bí àṣàlà òun ọmọ aráyé. Wòlá o yọ̀dí fẹ́rẹ́ kí n ti ṣọ̀bọ̀ wòlá kálá. Èmi mọ̀ pé ń ayé mi adùn. Adùn joyin lọ. Wòlá kálá. Tí kòkòrò Táfíkì mọ́lẹ̀ níwájú díẹ̀. Mímọ̀ pé ń ayé mi adùn. Adùn ju yọ lọ lójú ẹni bí àṣàlà o ọmọ aráyé. Èmi mọ̀ pé ń ayé mi adùn. Adùn joyin lọ. Mímọ̀ pé ń ayé mi adùn. Adùn ju yọ lọ lójú ẹni bí àṣàlà o ọmọ aráyé. Your love dey make my love dey love kí n ti ṣọ̀bọ̀ kó làrọ̀ bọ̀. Àbí kò ti kí bọ̀. Mímọ̀ pé ń ayé mi adùn. Adùn joyin lọ. Mímọ̀ pé ń ayé mi adùn. Adùn ju yọ lọ lójú ẹni bí àṣàlà o ọmọ aráyé. Agbásáṣá lórúkọ táwọn pẹ̀yìn ayé. Apàkọ̀ṣá lórúkọ àwọn pọ̀nà o. Òtíwèrè ṣá lórúkọ àwọn pòkú o. Lélẹ́ ti fẹ́lẹ́fẹ́lẹ́ etí odò. Tó ń gbóhùn wéra lọ́gbọ̀n jọ. Òun lórúkọ tó ń pa àwọn ọmọ mi àgbà o. Ajífàpọ̀dọ̀ kọ́ àwọn ojúbà. Ajíbágògò dẹ̀ mú ojúbà. Ajítẹ̀pá òjé ojúbà. Olúọmọ ńlá o. Ẹ jẹ́ kí bàbá mi ṣe o. Àyìnláde ọmọ lòṣùpá olórí ọ̀la o. Èmi Òṣùpá Saheed tó ń kí gbére o. Omidọ́lá lóyún lòun Saheed kórèdé ó bàbá kímọ̀. Èmi lẹni tọ́mọ aráyé ń bùkù tọ́lọ́hún ń bùkù o. Àkàndá Elédùmarè Olúọmọlá o. Màdé tó Saheed.
àti pé adílẹ́ntì lórí mọ́tì nínú ẹgbẹ́ ẹ̀wọ̀ ká bàbá ló ní kí n máa bàjẹ́ bọ̀rọ̀. aláàmù ló ní kí n má ṣe mú láwùjọ gbogbo ní tí mo bá kọ yìí ni. olórí burúkú ò ní bá mi àyìnlá nílé ayé. olórí burúkú ò ní ṣe tèmi nílé ayé Òṣùpá torí àmì àṣẹ. èmi gángan l'Òṣùpá olórí mi tí ń jẹ́ Saheed o. ṣèbí ṣàlò làwà àṣìlò bí Saheed o. àdìgbò ṣeré Òṣùpá Saheed bàbá ní àkúmà o. kó kálẹ̀ bàbá láti fàtú làwọ̀ yìí gà ní o. èèyàn dábàá dìrẹ́kítọ̀ tó ń jẹ́ Dáúdà bàbá bí ọdún mi rábẹ́ o. òun lèèyàn akéré tó ń jẹ́ mú ibà máa wá kí n ó pé o. tọ́jú olúwayé mi kásíkà àtàjùdì ní Brighton o. èèyàn fìjé kú máa náwó sí Rebecca èèyàn bàdí kò kẹ́lì o. èmi gbọ́ngàn l'Òṣùpá olórí mi tí ń jẹ́ Saheed o. babaláwo wọn kọ́ máa yí sátú kòrò kejì o. bàbá ti ta kókó wọn kọ́ sásì sátú kòrò kejì o. èmi gbọ́ngàn l'Òṣùpá olórí mi tí ń jẹ́ Saheed o. Saheed Òṣùpá ṣe bí ṣáàdó láwà tàbí pé ṣeré Saheed o. Bùkálẹ̀ MC Lukumanu MC Lukumanu MC Lukumanu MC Ọ̀làlàlà MC Lukumanu. bóyá tèmi t'Òṣùpá olórí mi tí ń jẹ́ Saheed o. Bùkálẹ̀ kandu àfíjú promoter èèyàn t'Òṣùpá Saheed o. èèyàn tèmi t'Òṣùpá olórí mi tí ń jẹ́ Saheed o. Bùkálẹ̀ kébi tí ń jẹ́ Kábírù èèyàn t'Òṣùpá Saheed o. ẹ̀gbọ́n ta láyì kẹ́ máa mú ní àkúmà àmọ̀ròhùn kejì o. lónìí máa ṣìmì ní báyìí kan. nítọ́ ṣáṣá kiri ṣá burúkú sẹ́jẹ̀ gangan ló máa jẹ́ kí n dìde jó. ó yá báwo wá lójó tó lè kojú tàtẹ́yìn wá. jábélé wá sí bàbá ṣubúra. wòó láàrọ̀ bọ̀ sí gbàngbàngbàngbà your love dey make my love dey laugh. maintain. wá ṣìmì ní báyìí kan. nítọ́ ṣáṣá kiri ṣá burúkú sẹ́jẹ̀ gangan ló máa jẹ́ kí n dìde jó. ó yá báwọn wá lójó tó lè kojú tàtẹ́yìn wá. jábélé wá sí bàbá ṣubúra. wòó láàrọ̀ bọ̀ sí gbàngbàngbàngbà your love dey make my love dey laugh. again like that. wòó láàrọ̀. báyìí ṣìmì ní báyìí kan. nítọ́ ṣáṣá kiri ṣá burúkú sẹ́jẹ̀ gangan ló máa jẹ́ kí n dìde jó. báwọn wá lójó tó lè kojú tàtẹ́yìn wá. jábélé wá sí bàbá ṣubúra.
Oníyọmí kan sí mẹ̀ṣí gbàngbàngbàngbàng ege like that. Oh. Tọ́láṣà ò lè tán o, kò lè tán nílé aláṣà o. Aṣọ máa lè tán nílé aláṣà. Torí orí gbígbẹ pẹ̀lú orí tútù kò jẹ́ ṣọwọ́ ní ilé kú. Ẹ̀gbàṣà tó ń dá o, wọ́n lójú ló fi sí. Wọ́n lójú ló wà. Wọ́n lójú ló Ló fi sí kò máa wò bẹ̀. Kojúkojú kẹ́dẹ̀ẹ́rẹ́ ń ọmọ wàhálà ní. aláṣà ò lè tán o, kò lè tán nílé aláṣà o. Aṣọ máa lè tán nílé aláṣà. Torí orí gbígbẹ pẹ̀lú orí tútù kò jẹ́ ṣọwọ́ ní ilé kú. Ẹ̀gbàṣà tó ń dá o, wọ́n lójú ló fi sí. Wọ́n lójú ló wà. Wọ́n lójú ló Ló fi sí kò máa wò bẹ̀. Kojúkojú kẹ́dẹ̀ẹ́rẹ́ ń ọmọ wàhálà ní. Wọ́n ní ìjà mẹ́sàn-án kúrò àwọn àwòwà kò kí bọ́dá sí ìgbèkànjọ kò kí bọ́dá sí máa rọra o. Ege. Ogójọ́ mẹ́ta Oríyọmí kúkú o, Òṣùpá Saheed o, èèyàn yóò tún lè àgéjò. Oríyọmí ìyàwó wa rí sí kátù kọ̀nà, rí sí ẹ̀kọ́ ọmọ kúkú, àwọn màmá bí o, èèyàn Òṣùpá Saheed, èèyàn mi màmá. Wá àṣìmí ní báyìí kọ́sẹ́. Nítọ́ ṣáṣá kiri ṣá. Kúrúkù sẹ́jẹ̀ gangan ló máa jẹ́ kí n dìde jó. Báwo wá lújó tó lè kú ju tàtẹ́yìn wá. Jábélé wá sí yú bàbá ṣùkúrá. Ó láàárọ̀ bọ̀ ṣí gbàngbàngbàngbàng. Your laugh dey make my laugh dey laugh. Lórí bá fún pàlàpàlà ṣe wọn ní òpá. Ìyẹn lẹ́sùn apala ní. Àlùjọ tó bá lu ọkọ Bùkọ́lá. Àbẹ́gbẹ́ tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí sẹ́rí kí. Oye tí má kọ̀ bàbá Akíwù ni. Etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàjọ. Tánímọ̀ lámì tájú àwò wa kò kí bọ́dá sí jẹ̀kájọ. Wòlá. Pàlàpàlà ṣe wọn ní òpàǹpà. Àìsàn àpàlà ni. Àlùjọ tó bá lu ọkọ Bùkọ́lá. Àbẹ́gbẹ́ tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí sẹ́rí kí. Oní tí bá kàn bàbá Akímú mi. Etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàjọ. Lulu. Pàlàpàlà náà rè o, agbèrora ní ìfẹ́jà àgùdá o. Nínú ẹgbẹ́ mi, pàlàpàlà ṣe wọn ní òpá o. Àìsàn àpàlà ni. Àlùjọ tó bá lu ọkọ Bùkọ́lá. Àbẹ́gbẹ́ tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí sẹ́rí wá. Orí tí má kọ̀ bàbá Akíwù ni. Etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàjọ. Pàlàpàlà ṣe wọn ní òpàǹpà. Àìsàn àpàlà ni. Àlùjọ tó bá lu ọkọ Bùkọ́lá. Àbẹ́gbẹ́ tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí sẹ́rí kí. Orí tí bá kọ̀ bàbá Akíwù mi. Etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàjọ. Kò lálàlà. Ṣètìlì tó wípé yóò lọ́pọ̀ lọ. Àjàsùn àjàpọ̀ ṣòun lọ́pọ̀lọ́ ayọ́. Ọpọlọ náà ó lọ́pọlọ. Àmọ́ ṣọ́ọ̀tẹ̀ bá rọ́pọlọ. Ìyá máa lérò kó lọ́pọlọ. Ṣùgbọ́n pọlọ tọ́pọlọ ní. Ojú kò mọ bẹ́ẹ̀. Wúrà o. Èdè ẹ̀jọ ẹ̀sán ẹ̀wà. Gbogbo ọpọlọ tọpọlọ ní kojú kó máa bẹ́. Kojú kó máa bẹ́. Bẹ́ sọ́tún kojú kó máa bẹ́. Kojú kó máa bẹ́. Bẹ́ sósì kojú kó máa bẹ́. Kò
kó máa bẹ́. kojú kó máa bẹ́. kojú kó máa bẹ́. ilé kojú kó máa bẹ́. kojú kó máa bẹ́. alápàlà ṣe wá ní ọ̀pá. àìsàn apala ni ohun àlùjọ tó bá lù ọkọ Bùkọ́lá àbẹ́bẹ́ tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí sórí kí orí tí bá kọ́ bàbá kí wọ́n mi etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàdo eégún sáwọn tàn àbòrò àgbẹ̀rìndé wúrà. àníṣe pàlàpàlà ṣe wọn lé òpá. ẹ̀sùn apala ni bàbá pélé ọ̀ra. àlùjọ tó bá lù ọkọ Bùkọ́lá àbẹ́bẹ́ tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí sẹ́rí kí. orin tí bá kọ́ bàbá kí wọ́n ní etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàdo. lágbájá ń mọ̀ pé ara wa kò kí bọ́ láti jẹ̀ka ẹ̀sìn kémi bá kò mọ̀ lọ. orí bẹ́lá lè rí tọwọ́ bọ̀ láti rí. àníṣe pàlàpàlà ṣe wọn lé òpá ń pa. ẹ̀sùn apala ni ohun àlùjọ tó bá lù ọkọ Bùkọ́lá àbẹ́bẹ́ tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí sórí. báyìí orin tí bá kọ́ bàbá kí wọ́n mi etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàdo. tọ́ba bíyẹ́ tàwa lóní dédé orin. Okay. èmi Òṣùpá lórí ìwé. Jábélé lóní dédé ìlú dada lóní dédé èdè kòkòrò tó lóní dédé èdè Òṣùpá lóní dédé orí. torí bá di Para látàwá mọ́ta sọ̀kú balẹ̀ ò lè jàjọ́. tí ò bá di para òní Nídẹ̀ ìwà para mọ́ọ̀dé kó má sọmọ nídẹ̀ tí ó mọ́ọ̀dé mi. torí bá di para Látàwá mọ́ta tí ò bá di para òní nídẹ̀ wá mọ́ọ̀dé kó má sọmọ nídẹ̀ tí ó mọ́ọ̀dé mi. jáde abórìlé o ibi abórìndé nínú Nàìjíríà. Tẹ̀gbọ́n ló tún kú ta ló máa lóhùn ó mọ̀ wá nílé lóko ta ló máa lóhùn ó mọ̀ wá. ẹni tí ò rí mi rí o àti borúkọ rí bó ṣe pàṣà ìlú. Ta ló máa lóhùn ó mọ̀ wá nílé lóko ta ló máa lóhùn ó mọ̀ wá. Ṣẹ̀yìn gbọ̀nà kú fẹ̀yìn mújó. ṣẹ̀gẹ̀ mi láìta mi àwọn olùkú bá fọ́mà gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀n. ṣẹ́gun ṣẹ̀gẹ̀ mi láìta mi àwọn olùkú bá fọ́mà gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀n. ṣẹ́gun láìta náà Òṣùpá ayé ṣẹ̀gẹ̀ mi láìta mi àwọn olùkú bá fọ́mà gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀n. èèyàn bàbá kan mi gàmís mi àwọn olùkú bá fọ́mà gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀n. Ọ̀wì Osupa Saheed mi ò ṣẹ́gun láìta gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀n. èèyàn olùkú bá fọ́mà mi ò ṣẹ́gun láìta gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀n.
ṣẹ́gun ló lára tó wá tẹ́gùn náà ló fẹ́rẹ̀ kó dáa. ọ̀rọ̀ tó bá wù mí máa gbórin gbà ní tẹ́mi lórí àfọ̀ ikú kan lóko ẹ̀pà kan. wọ́n ní ikú ọmọ wo ló ń dáná. oníṣẹ́ ọlọ́run Elédùmarè ni. oníṣàdédé tí bá ti sùn tí bá jí. tí bá ti jí máa bá gba ẹ̀pà lẹ́nu mi. ṣàdédé lórí máa ń sọ sọ́kàn mi. àti bóun tàbá tí wọ́n tó dájú tàbá tó fi dára níṣẹ́ ló má dàbí idán. ló lọ́wọ́ tó wá tẹ́gùn sẹ́ ló fẹ́rẹ̀ kó dáa. ọ̀nà tó bá wù mí máa gbórin gbà ní tẹ́mi lórí àfọ̀ ikú kan lógo ẹ̀bà kan. wọ́n ní ikú ọgbọ́n wo ló ń dáná. oníṣẹ́ ọlọ́run Elédùmarè ni. oníṣàdédé tí bá ti sùn tí bá jí. tí bá ti jí máa bá gba ẹ̀pà lẹ́nu mi. ṣàdédé lórí máa ń sọ sọ́kàn mi. àti bóun tàbá tí mọ́tò dájú bàbá tó fi dára níṣẹ́ ló má dàbí idán. ìmájẹ́sí ìfẹ́ ìmúyó. ṣíbi ní báyìí kan ìtọ̀ ṣáṣá kiri ṣá. kúrúkù sẹ́gẹ̀ gbọ̀ngàn ló máa jẹ́ kí n dìde Joseph. báwo wá lójó tó lè kojú tàtẹ̀yìn wá. jábẹ̀lẹ̀ wá sí ìlú bàbá ṣokúra. lókù ká fọ́ọ̀mù àgbègbè àṣẹgẹ́ mi lẹ́tà mọ́ ọ lọ. wúlò ege like that. máwùlẹ̀ ìtúkà ẹ̀dírí o kádìrí ká ẹ̀dọ́sọ Òṣùpá Saheed o ọláwùyí o báwo bàálà ẹ̀ ti fa èèyàn dárò dáúdà èèyàn kéré mú ibà o èèyàn kíkọ báyìí o Òṣùpá Saheed jọ̀ọ́ mọ̀ ń bọ̀ o ìtúkà ẹ̀dọ́sọ kádìrí kàdọ́sọ ìtúkà ẹ̀dọ́sọ èèyàn mi Òṣùpá ìtúkà dìrí kádìrí kàdọ́sọ ìtúkà dìrí kàdọ́sọ. Epo samata she bang bang, she bang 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 bang, again like that. Kadiri kadoso ni like foundation. Itu kadiri kadoso. Òṣùpá sidom Saheed. Àwọn ni kadiri kadoso. Báwo adéri kọ́dí o? Òṣùpá sidom Saheed. Àwọn kadiri kadoso. Itu kadiri kadoso. Itu kadiri kadoso. Ṣẹ̀gẹ́ mi lẹ́tà máa rọra ló kún bá fọ́mọ mọ̀ ẹ̀yẹ yọ connection dèdè wẹ̀. Itu kadiri kadoso. Itu kadiri kadoso. Kúkálẹ̀ mọ́ bá láti yóyìnbó búrẹ́dì. Itu kadiri kadoso. Itu kadiri kadoso. Èyí tẹ̀sí yá máa wo Kókó Zaria. Kadiri kadoso. Itu kadiri kadoso. Wọ́n ń kúrọ́ wọn ní sídọ̀ mi ò orúkọ wá. Wọ́n ní sídọ̀ mi ò orúkọ wá. Wọ́n lè wọ́n ní bàbá bọ̀bọ̀ ń wá. Ìrọ̀lẹ́ ń pa ẹ̀yìn ẹ̀ lè búrọ́kù ìrọ̀lẹ́ ń pa. Èmi ti máa lókìkí ju ti Michael Jackson lọ. Ọpẹ́ máa lókìkí ti máa fi fàyè lẹ́ni. Àwọn kì í ṣe wẹ́lá. Bábẹ́ àwọn kì í ṣe múgùn bọ̀lọ̀. Èmi ti máa lókìkí Jayinde Barrister lọ. Máa lókìkí ti máa fi fàyè lẹ́ni. Ọpẹ́ aṣọ ìwò kì í ṣe múgùn bọ̀lọ̀. Èmi ti máa lókìkí Jayinla Collins lọ. Òfin ẹ̀mẹ́ máa lókìkí ti máa fi fàyè lẹ́ni. Èmi ti máa lókìkí Jayinde Wasiu lọ. Máa lókìkí ti máa fi fàyè lẹ́ni. Àdìsáyà máa lókìkí ti máa fi fàyè lẹ́ni. Tí bá tún fàyè lẹ́tọ̀ wá tún máa sọ sórí mi. Òkìkí òun ló lóṣùpá máa ta ìgbà ọ̀tá. A máa wẹ̀ bí ẹja kó dẹ̀ máa ká bí ọ̀ká toróró lè yín ọ̀ká. Ó ní ọ̀tá tó tàbátà sí dọ́bí mi kò ní bá mi. Ọ̀tá tó tàbátà ọ̀tá mi máa ló máa bá. Adémi yóyó mọ̀ lọ, Kádírù yóyó mọ̀ lọ, kí bọ́dá sì jẹ́ kájọ. Òun ló lóṣùpá máa ta ìgbà ọ̀tá. Bí máa wẹ̀ bí ẹja kó dẹ̀ máa ká bí ọ̀ká. Ṣé ń toróró lè yín ọ̀ká? Ọ̀tá tó tàbátà sí dọ́bí mi kò ní bá
parí tó sọ pé àwọn lè dábàrú. ohun tí wọ́n dẹ̀rù tó sọ pé àwọn lè tún tó ló pa mí lẹ́yìn fọ́ọ̀mọ́ ẹ̀dá ayé torí possibility lọ́mọ ẹ̀dá bá ká. Yíká confidence búburú ló láta lọ. lọ́wọ́n bá bàbá lókè olóhùn ẹ̀ẹ́ta òun ló pa mí lẹ́yìn fọ́ọ̀mọ́ ẹ̀dá ayé iṣẹ́ ti dáwọ́ lé náà sọ wípé kò ní parí iṣẹ́ ti parí náà sọ pé àwọn lè dábàá. wo ohun tí wọ́n dàrú tó sọ pé àwọn lè tún tó ló pa mí lẹ́yìn fọ́ọ̀mọ́ ẹ̀dá ayé torí possibility lọ́mọ ẹ̀dá bá ká. Adémi yóyó mọ̀ ọ́ lọ, Kábírù yóyó mọ̀ ọ́ lọ, kí bọ́dá sì jẹ́ kájọ. Majo Gabi sáwo pàfọ́mà rẹ̀. Majo Gabi sáwo pàfọ́mà rẹ̀. èèyàn ṣẹ̀dá mi láìsà máa wo pàfọ́mà rẹ̀. Majo Gabi èèyàn bá kíndé lé mọ́ ọlọ́run tó yíyan. Majo Gabi sáwo pàfọ́mà rẹ̀. àwo pàfọ́mà rẹ̀. àwo ṣe Gabi sáwo àbòkíyá. ó ṣe Gabi sọ̀kọ̀ àbòkíyá. Mawula lórí ibú o, jẹ́ kí Gabis mi, gbogbo àbùkíyá o, owó bábò ní bàtáyì o, ọkọ̀ àbùkíyá, Majo Gabis ọkọ̀ àbùkíyá. èlò ṣẹ́gun lẹ́tà olùkọ́ fọ́ọ̀mà ọkọ̀ àbùkíyá, Majo Gabis ọkọ̀ àbùkíyá. òkìkí bò ń bọ̀ o, èèyàn ló ní ibú mi, ló ní ibú Yakubu o, jẹ́ kí Gabis every Friday tó parí oṣù àwọn àṣeré báwọn Gabis níbo ń bá ta lẹ́kọ̀ọ́ bẹ̀rẹ̀ kì í ra o àwọn ohun àbòkíyá Majo Gabis ọkọ̀ àbùkíyá. lóní pàdàpàlà ṣe wọn dé òpá Lẹ́sùn àpàlà ní. àlejò tó bá lò wọ́n ọkọ̀ Bùkọ́lá àbẹ́gbẹ́ tí wọ́n bá gbé ta òfin lùkú o orin tí ń bá kọ́ bàbá láìsà etí tó bá gbọ́ Instant àwọn àgbàdo. Ọgbẹ́ mi á ṣe máa rọra kó kí fọ́ndásì. Ṣèdọ́ emergency ìyàwó wa. ṣàmùlà ṣẹ̀gẹ́ mi láìta èèyàn mi ò ṣùpá ṣé mo sọ fún ẹ pé kò dá ni àṣẹ̀gẹ́ mi láìta èèyàn o kò máa ń láìkì kó máa dàgbé sí ayé ẹ láàmú ṣẹ̀gẹ́ mi láìta èèyàn mi màmá rí o ṣẹ̀gẹ́ mi láìta ọkọ̀ àríkẹ́mọ̀ dínà ṣẹ̀gẹ́ mi láìta èèyàn mi ò ṣùpá máa ń jó ṣẹ́gun láìta ọkọ̀ mọ̀dínà ọkọ̀ àríkẹ́mọ̀ mọ̀dínà tùrẹ́ o ṣẹ́gun láìta ònàwó. Asinamade mo ń bọ̀ wá o jẹ́ kí láìta láwo wá ọkọ̀ àríkẹ́ máa ń dínà rẹ̀ o ṣẹ́gun láìta ònàwó Majo ṣẹ́gun láìta ọkọ̀ àríkẹ́ mọ̀ dínà èèyàn ní kú bá fọ́ ma. Amọ́rùn ara wa kò kí fọ́ndásì jẹ́ ṣèdọ́ emergency ìyàwó wa. Àdìsá pàlàpàlà ṣe wọn dé ọ̀pọ̀npọ̀ Lẹ́sùn àpàlà ní. àlejò tó bá lò ọkọ̀ Bùkọ́lá àbẹ́gbẹ́ tí wọ́n bá gbé ta fi kí sẹ́rí. oní tí ń bá kọ́ bàbá akíwò mi etí tó bá gbọ́ Instant àwọn àgbàdo. Adémi tẹ́sítà máa rọra gbọ́pẹ́ mi á ṣe mọ̀ ṣèdọ́ emergency ìyàwó wa. Sinamade Saheed mi Osupa Saheed mi Sunan Sinamade Saheed mi wéyọ̀ ṣe ìṣẹ̀lẹ̀ kàwé Sinamade Saheed mi èyí Osupa Saheed mi àbúrò tọpayalé sàlùfì mi Sinamade Saheed mi Sinamade Saheed mi òyìnbó nítòkùn bọ̀ súnmọ́ bí ẹnjìníà Sinamade Saheed ẹ má ṣe bínú ọjọ́ tamuludu Sinamade Saheed mi mọ́tò máa ló fa ìsàbà mi Sinamade Saheed mi àwọn tó ṣùpá lórí ìyọ̀lé Sinamade Saheed mi Sinamade yìí mi ti jẹ́ Saheed Ṣì jẹ́ Saheed.
sídọ̀ Saheed. tí jẹ́ Saheed. ọmọ sídọ̀ máa dé káwọ́ sẹ́yìn. emergency tí jẹ́ Saheed. sídọ̀ máa dé ìyàwó sẹ́líkà gan. onáwó àwọ̀ sẹ́líkà gan. àwọ̀ sẹ́líkà gan. mórí mi tán dàmọ́ lọ mórí mi tán dàmọ́ ara kan gúdù ọmọ ni. sídọ̀ máa dé ìyàwó sẹ́líkà gan. sídẹ̀ máa dé àwọ̀ sẹ́líkà gan. ọpẹ́ aṣọ àwọ̀ sẹ́líkà gan. sídọ̀ máa dé mi náà rè o àṣìlẹ̀ ṣe pápápá o Òṣùpá máa wo ṣiṣẹ́ yìí. àwọ̀ sẹ́líkà gan. sídẹ̀ máa dé àwọ̀ sẹ́líkà gan. àwọn ṣe yí àwọn ajá. àwọ̀ sẹ́líkà gan. wá ṣe iṣẹ́ ìmọ̀ rẹ̀ o káwa alájà gbé o. mo fún lẹ́gà wúwú ẹnu mi ṣanṣanṣan. ṣe ìmọ̀ rẹ̀ káwa alájà gbé o. eégún sámàtà jújújú ṣanṣanṣan. èèyàn ti wé kábírù mi ṣe ìmọ̀ rẹ̀ o. ọ̀wí. èèyàn Òṣùpá sáìlù mi ṣe ìmọ̀ rẹ̀ o. èèyàn ti wé kábírù àwòsílẹ̀ máa dé sáìlù gangan. ṣe ìmọ̀ rẹ̀ máṣámáṣá connection gangan. ṣe ìmọ̀ rẹ̀ o ṣeun jẹ́ kó stable o. èèyàn Òṣùpá sáìlì mi ṣe ìmọ̀ rẹ̀ o. èèyàn sídẹ̀ mádé yìí mi ti ń jẹ́ Saheed. tí jẹ́ Saheed. Òṣùpá sídọ̀ Saheed. tí jẹ́ Saheed. ṣe iṣẹ́ yìí mi náà rẹ̀ o. èèyàn sídẹ̀ mádé ń wá lájà gbé yìí. tí jẹ́ Saheed. òun gbọ́ngàn lè yan Òṣùpá sídọ̀ Saheed. tí jẹ́ Saheed. lónìí máa ṣí mi ní báyìí kan. nítọ̀ ṣáṣá kiri ṣá. kúkú sẹ́jẹ̀ gangan ló máa jẹ́ kí dídé jó. kọ́fídóyìn ká o. ọmọ bá ń wá lójó tó lè kojú tàtẹ́yìn wá. jábélé wá sí bàbá ṣokúra. Yínká confidence ṣì gbàìgbàìgbàìgbà. Your laugh dey make my laugh dey laugh. ó wà lọ́bẹ̀. wáyà kọ́fídóyìn kú sẹ́mi. Òṣùpá sáìlì mi. ọ̀wí. kọ́fídóyìn kú sẹ́mi gangan. lórí ṣàrò àlọ́bọ̀ náà mi. yá rọ́ọ̀bì tó ń gbénu ní aṣọ lálálálálálá. tó ń gbénu adélé bó ṣe wà. oníṣàrò àlọ́bọ̀ náà mi. kọ́fídóyìn kú sẹ́mi. Òṣùpá sáìlì mi. kọ́fídó ọkọ̀ kúdí látò mi. wá kọ́fídóyìn kú sẹ́mi. Òṣùpá sáìlì mi. kọ́fídó lẹ́yìn ọ̀kadà rẹ̀ lòún kọ́nà. kọ́fídóyìn kú sẹ́mi. mọ̀tàmọ̀tà mi bẹ́tà òun kọ́nà. èèyàn máa ná tèmi ṣe omi. kọ́fídó sakaraya Adams òun kọ́nà. Òṣùpá sáìlì mi. kọ́fídóyìn kú sẹ́mi. ọmọ sídẹ̀ mádé mo mọ̀ wá. jẹ́ kí kọ́fídóyìn kú sẹ́mi. yorí omi kásìmẹ̀ mi. èèyàn máa ná tèmi ṣe omi. Òṣùpá sáìlì mi. májò kìkì táwọn wíkì mi. ọ̀pọ̀ lọ́sùn mọ̀ táwọn wíkì o. mo ń bọ̀ wá o adé mi tẹ́sítà mi. jákò kìkì táwọn wíkì mi. èèyàn dúdú mi dájú mi. pẹ̀sì yọ̀mí táwọn wíkì rè. má ṣe bínú ọmọ west mo mọ̀ wá. jẹ́ nkò kìkì táwọn wíkì àwòrán ayé. èèyàn tó sùn ẹgbẹ́ mi. òkìkí ìta wíkì o. èèyàn kìlọ́ ni wéjì o. àfẹ́kẹ́ láyé ń fẹ́ náà ọ̀ka lòún rọ́nà. tẹnu bá ti kò lè kó. tọmọdé gbàgbọ́ táwọn àgbààgbà bá ń kọ́. àwòrán ó máa dún ní kó dún. tàbíkì tó bá tún wákùnrin ṣáàjì kúlẹ̀ tó bá dé mo ṣí ó bá ló ti ṣí. bọ́mọdé pẹ́ lágbàdé wò ṣá. àjì wọ́n ṣe tiwa.
dé mo ṣe àjínà gan sákì ẹni bá mọ̀ lọ kó kí bọ́dá sí mọ̀ wọ̀rọ̀ kí bọ́dá sí jẹ́ ká jọ. Kọ̀fídó yìí kú sẹ́gbẹ́. Kọ̀fídó yìí kú sẹ́. Ẹyọ máa náà tó ti dá ní ìṣèwò. Kọ̀fídó yìí kú sẹ́. Èèyàn ta ní wọ̀nla tó jẹ́ tajú dìde. Kọ̀fídó yìí kú sẹ́. Ó mọ́rán lè yọ Osupa dọ́mùsà ìjọ. Kọ̀fídó yìí kú sẹ́. Òun ló ní pàlàpàlà ṣe wọn dé òpá. Ẹ̀sùn apala ni. Àlejò tó bá lòun ọkọ kò kọ́lá. Àbẹ̀bẹ̀ tí wọ́n bá gbé ta ò fi kí sí. Orin tí ń bá kọ́ bàbá kíhùn ni. Etí tó bá gbọ́ instant àwọn gbàjọ́. Ẹjọ́ bẹ́ẹ̀ bá ṣe náwó ọlọ́mọ fi kalẹ̀ sí gẹ̀mọ́ fún wọn láyé lórí stage. Tanimọ̀ lábí ìtajú o, Osupa Saheed o. Wọ́n jí tanimọ̀ lábí ìtajú o. Èèyàn mi Osupa o. Tanimọ̀ lábí èèyàn mi àmọ́rí. Kò súnmọ́ bí dàní o. Balógun gbà ní wo o. Tanimọ̀ lábí ìtajú. Àròbí kó Rashidi o. Mèjìlá káyà táwa. Ọjọ́ tanimọ̀ lábí ìtajú o. Èèyàn mi àmọ́rí o. Tanimọ̀ lábí wọ́n àpò kí mi tájú o. Nàìjíríà àtàwà èèyàn tó rí ọmí ni. Tanimọ̀ lábí èèyàn mi Osupa. Wá Tanimọ̀ lábí tájú mà ló náwó. Tanimọ̀ lábí tájú mà ló náwó. Sọkún mi balẹ̀ mọ́ lọ. Àbókí mi tájú méjì dáadáa. Tanimọ̀ lábí tájú mà ló náwó. Kòfí Tanimọ̀ lábí tájú mà ló náwó. Osupa sí dọ́mùsà ìdí. Tanimọ̀ lábí tájú mà ló náwó. Àwọn kọ̀pẹ́sì fàtáyì. Tanimọ̀ lábí tájú mà ló náwó. Ìwọ́n lè yan bí kò tó yọ àṣírí. Tanimọ̀ lábí tájú mà ló náwó. Tanimọ̀ lábí tájú mà ló náwó. Ọmọ aṣẹ́ tí o sì fọ́ mi ló túmọ̀ rẹ̀ tọ́lá bẹ̀rẹ̀ dúdú. Ìyẹn ò yá bùṣọ́ ọmọ burúkú. Ìyẹn ò yá lùpa orí ọmí mi ká síbẹ̀. Ìyọ̀ tí bí kò rà àṣírí. Wá Tanimọ̀ láì bí ìtajú. Èèyàn máa nà tètè já ní ẹ̀ kí ṣe òun. Èèyàn ṣọlá ẹ̀ kí yọ̀bí. Àwọn ti market connection. Tó bá ti bọ́ jìgìjìgì tó lè kú. Tọ́lẹ̀ gbọ́ pamọ́pamọ́ tó yàtọ̀ o. Àti ẹ̀wọ̀n pẹ́ Saheed mà ló ń ṣeré. Ṣé tí a kan wá ti débẹ̀ lọ́wọ́rọ́? Tanimọ̀ lábí tájú ní market connection náà Ní market connection. Èèyàn tó rí omi tó fẹ́ ká sí. Ṣáká promotion ní market connection. Òun gbọ́ngàn lè yí Osupa tó fẹ́ Saheed. Ní market connection. Àwọn ló ní wọ́n ti gbòwe ní ṣàrò tipẹ́tipẹ́. Àwọn ti ṣàrò wọ́n dẹ̀ mú mọ́ lọ́nà. Wọ́n mọ débẹ̀ wọ́n mọ̀ Kéje wọ́n ti mọ̀ mí yàtọ̀ sáwọn onífújì tó ta lá. lórí ọ̀mí mi bàbá tó ń bọ̀ lọ́nà. Èèyàn Tanimọ̀ lábí ti jẹ́ tajú dídẹ̀. Orí ọ̀mí mi wọ́n kọ́ láti fàtó. Orí ọ̀mí mi àbúrò alákòókò ìgboyà. Orí ọ̀mí mi àwọn ti já nínú ṣe o. Orí ọ̀mí mi àwọn bí kó Rashidi. Orí ọ̀mí mi èèyàn cooperative fàtáyì. Orí ọ̀mí mi tó ń jẹ́ ká síbẹ̀. Èèyàn alálàdé mi kíkan wọn Saheed. Àwọn kan fi dómi tó ń jẹ́ ìgúnṣẹ́. Orí ọ̀mí mi àwọn tó nílé ká síbẹ̀. Èyí onílé ká síbẹ̀ làwọn kà sọ aláàjì. Orí ọ̀mí mi tó ń jẹ́ ká síbẹ̀. Iyọ̀ ti já níbi ìṣèwù àwọn òbí kó Rashidi. Orí ọ̀mí mi ní market connection. Orí ọ̀mí mi àwọn ṣọlá ní ọ̀bì. Orí ọ̀mí mi àwọn Tanimọ̀ lábí. Èèyàn Tanimọ̀ lábí ti jẹ́ tajú. Ló ní wọ́n ti ń bọ́ mi lájẹ́gúnlẹ̀ tipẹ́tipẹ́. Àwọn lájẹ́gúnlẹ̀ wọ́n dẹ̀ mú mọ́ lọ́wọ́.
bàbá tó ń bọ̀ lọ́nà. ó bàbá tó ń bọ̀ lọ́nà. Oṣùpá sídòm Saheed. Bàbá tó ń bọ̀ lọ́nà. Elédè owó àmẹ́dá o. Ìyẹn kó èdè wọn ṣùpá Saheed. Adé tẹ́sítà bàbá tó ń bọ̀ lọ́nà. Oṣùpá sídòm Saheed. ó bàbá tó ń bọ̀ lọ́nà. Bọ́jú sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà mi. Sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà mi. Kò fi nẹ́nẹ́ wòrán. Ó lálàlà. Sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà mi. Sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà mi o. Ọ̀wí Sàkíyà ní Ìbàdìdé. Èèyàn mú sàkálà wù mí. Sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà mi gbogbo. Sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà rẹ o. Sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà rẹ o. Kò lójú wá sí Ọkọ fún mi láyọ̀ mi. Sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà mi gbogbo. Sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà wọ́n mú tajà gbé bọ̀mọ́ yìí. Sọ nẹ́nẹ́. wúrà olùyàmáyàwá. Èèyàn wo sábọ̀ níṣòwò. Ọkọ fún mi láyọ̀ sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà wọn. Ó sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà. Oṣùpá sídòm Saheed. Ṣáàdọ̀m sọ nẹ́nẹ́ ọ̀kadà. Mọ̀jọ́ wojú oró yìí ojú oró mi àmẹ́dà mi. Ojú oró mi àmẹ́dà mi. Ó ná ojú oró mi àmẹ́dà mi. Lẹ́bẹ̀ mi mú kí mọ̀ kó lójú wá sí. Omi ti ké connection dédé wẹ̀. Mọ̀jọ́ ojú oró mi àmẹ́dà mi. Mọ̀jọ́ Ojú oró mi àmẹ́dà mi mímímímímí. Mọ̀jọ́ Ojú oró mi àmẹ́dà mi. èèyàn kò lójú mi wà síhù mi. Èèyàn kò lójú mi wá sí mi. Èèyàn kò lójú mi wá sí mi. Àwọn tí máa tún wo lásòrò connection. Wọ́n ní kẹ́ máa tù, wọ́n dẹ́ ní kẹ́ máa yiri. Àwòrán wọnú ròdì ni Àwọn kò wá síhù pẹ̀lú olójú. Ẹlẹ́dàá bè fàtà ìlàkàrà pẹ̀lú láti kọ̀ rẹ̀ ibi pàpà. Tó bá gbọ́ pé kí ni. Àwọn tí máa tún wo lásòrò connection. Wọ́n ní kẹ́ máa tù, wọ́n dẹ́ ní kẹ́ máa yiri. Àwòrán wọnú ròdì ni àwọn kò wá sí ò pẹ̀lú olójú. Ẹlẹ́dàá bè fàtà ìlàkàrà pẹ̀lú láti kọ̀ rẹ̀ sí ní pápá. Báwo lè ka mọ́rùn ara wa sọ fún mi bẹ́lẹ̀ mọ́ bàbá náà fi sátú àwòwà. Wọ́n ní wá àṣìmí ní báyìí kan. A ní tọ̀ ṣáṣá kiri ṣá. Lókùn sẹ́gẹ̀ gangan ló máa jẹ́ kí n dìde jó. A máa ń wá lújọ tó lè kujú tàbẹ́yìn wá. Jábélé wá sí bàbá ṣùkúrà. Ṣèdọ́ yìí máa jẹ́ sí mọ́ lọ. Kò kí bọ́dá sí jẹ̀kájò. Ọpẹ́ mi á so mọ́ lọ. Ege like that. Káìkà ìṣìmí ní báyìí kan. Nítọ̀ ṣáṣá kiri ṣá. Lókùn sẹ́gẹ̀ gangan ló máa jẹ́ kí n dìde jó. Ó ń bọ̀. Sídẹ̀ má dé báwọn wá lújọ tó lè kujú tàtẹ́yìn wá. Ọ̀gbẹ́ni Jábélé wá sí bàbá ṣùkúrà. She bang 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 bang. Your laugh dey make my laugh dey laugh. Ojú oró àmẹ́dà mi. Ege. Èèyàn lọ́dọ̀ mi búkì mi. Ọ̀wí. Àwàdé ilé bọ́túgà mi. Wúlàlà. Omi ti ké connection mi. Èèyàn jájà mi omi. Ọmọ mọ́mí ìṣáni kòkòrò kòkòrò màgbérí màgbérí. Délùú Jámánì. Ọbẹ̀ ìjìbá ìjìbá ń bọ̀ yìí. Egungun sábàtàmà ló ná o. Àwọn wá egungun sábàtàmà ló ná o. Egungun sábàtà o. Mo bọ̀ wò sanwó sáfọ̀ níṣọ̀. Egungun sábàtàmà ló ná o. Last born egungun sábàtàmà ló ná o. Mọ̀jọ́ wò sáfọ̀ níṣọ̀ o. Oṣùpá sídòm Saheed. Egungun sábàtàmà ló ná o. Nayam egungun sábàtàmà ló ná o. Wá àwẹ̀ sáfọ̀ níṣọ̀ rẹ o. Ọmọ dádì ìṣáni kòkòrò wò náà màgbérí màgbérí. Wọ́n yàbọ̀. Mo bọ Adémi tẹ̀sà mi o. Wò lálàlà. Jẹ́ kí wùsẹ̀ wá sí omi o. Adémi tẹ̀sà mi o. Èèyàn ti máa jẹ nsí sáìdì mi o. Adémi tẹ̀sà mi o. Èèyàn ló kó
tẹ́sítà mi o. Èèyàn bẹ̀bẹ̀ wá sí omi o. Adé mi tẹ́sítà mi o. Èèyàn tọ̀pẹ̀ tọ́bìsì mi o. Wá Adé mi tẹ́sítà mi o. Bàbá tó gbọ́ lọ́nà mi o. Mo sẹ́fọ́ níjọ mi o. Èèyàn àkókò wá kúmà mi o. Ọlọ́ba àtàjù mi o. Èèyàn bọ̀bọ̀ kọ́ kánò mi o. Ọba tí ń jẹ́ láti wò mí o. Èèyàn bọ̀bọ̀ wá bẹ̀lẹ̀ mi o. Ọba tí ń jẹ́ láti wò mí. Èèyàn bẹ̀lẹ̀ ọkọ̀ ṣẹ̀rí bàtò mi. Ọba láti wò mí. Ọba láti wò ọkọ̀ ṣàkírà tù mí. Ọba láti wò mí. Èèyàn kánú promotion mi o. Ọba láti wò mí o. Bàbá Lámi lẹ́kọ̀ọ́ láti wò mí o. Èèyàn small boy gánì wò mí o. Ọba láti wò mí o. Èèyàn delegation máa lálà mí o. Ọba láti wò mí o. Èèyàn kánú abẹ́là gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀ngbọ̀n. Ọba láti wò mí o. Ọba tí ń jẹ́ láti fún màá ló náwó àwọn ọmọ jáde. Ọba tí ń jẹ́ láti fún màá ló náwó. Mo ti lọ́ọ̀rẹ́ lùbọ̀ tí máa fi ṣèyàwó. Kò kalẹ̀ lukú mọ́nú o, ọba jẹ́ ikú gbàgbé yẹ. Alùpàgbé yẹ, èèyàn jìgà lukú mọ́nú o. Ọba tí ń jẹ́ láti mò ń jù. Ọba tí ń jẹ́ láti fún màá ló náwó. Ọba tí ń jẹ́ láti fún màá ló náwó. Olùdókòó lè yọ Osupa náà wọ Abẹ́là. Ọba tí ń jẹ́ láti fún màá ló náwó. Tẹ́sítà ọba tí ń jẹ́ láti fún màá ló náwó. Báwo lọ lásán náà yà wá o? Osupa o, èèyàn àgbàdo níyì o, èèyàn kò èdè wọn ju pàṣà. Ọba tí ń jẹ́ láti fún màá ló náwó. Àwọn òdòdó 70. Ọba tí ń jẹ́ láti fún màá ló náwó. Òun ló ní pàlàpàlà ṣe wọn adé o. Pẹ́pẹ́ àìsàn apala ní. Àlejò tó bá lò ọkọ̀ Bùkọ́lá àbẹ̀gbẹ̀ tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí ṣe. Orin tí ń bá kọ́ bàbá kí wọ́n ní o. Etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàdo. Pẹ́pẹ́ wá sí yóò máa rọra Adébí tẹ́sítà mọ́ lọ. Kí bọ́dá sì jẹ́ kájọ. Rólà o. Ṣèdọ́ emergency mọ́ lọ kú West connection ní gbogbo. Àkókò akúmà rẹ̀ o. Osupa o. Akúmà. Osupa o. Àwọn gbẹ̀ngà. Àkókò mi náà rẹ̀ o. Ìyàwó ìsẹ́fọ́ níjọ́ o. Lóní pàlàpàlà ṣe wọn dé o pa. Àìsàn apala ní. Mo fún lẹ́gà àlejò tó bá lò ọkọ̀ Bùkọ́lá àbẹ̀gbẹ̀ tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí Ó pọ̀ sẹ́yìn. lọ́gbọ́n ẹ̀yẹ́ wẹ̀. Orin tí bá kọ́ bàbá wa kí wọ́n ní. Etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàdo. Lásán náà ẹ̀wẹ̀ náà ìyá ẹ̀mọ̀ mọ́lá. Ó sọ pé ọmọ ti kú ẹ̀wọ̀n òkú ara. Lásán náà ìyá mọ̀. Ìyẹn lọ méjì ń nù. Lásán náà ìyá mọ̀. Èèyàn mi ò Osupa. Yorùbá connection o. Lásán náà ìyá mọ̀ o. Lásán náà ìyá mọ̀. Bíbí mi máa sùn. Lásán náà ìyá mọ̀. Àwọn bàbá Samuel. Ìyẹn jára mọ́ ní ìrìn. Lásán náà ìyá mọ̀. Èèyàn délé 70 o. Lásán náà yà bá èèyàn mi Osupa. Èèyàn délé yìí ní délé 70. Délé 70. Osupa sí dọ́gba ìdùn. Délé 70. Èèyàn délé 70 wọ́n kọ́ lọ́rùn. Ọmọ Samuel délé 70. Paulus Samonde Spark. Ọdún Samata délé 70. Osupa sí dọ́gba ìdùn. Ó délé 70. Osupa sí dọ́gba ìdùn. Dada Sparko délé 70. Èèyàn tọrọ ju tó ń jẹ́ ká mọ̀. Emergency wo délé 70. Wọ́n ní ọmọ ti kú ọmọ òkú rárá. Wọ́n ní ọmọ ti kú ọmọ òkú rárá. Òkìkí tàbí kí mọ̀ lọ. Wọ́n ta bẹ́bà kiri. Wọ́n ní ọmọ ti kú last month Nàìjíríà kan. Ọmọ òkú rárá.
ọmọ ti kú ọmọ òkú rárá. àwọn ọmọ bá sámúẹ́lì o èèyàn tá ló kí bọ̀ o èèyàn ti tún bá ní orúkọ ọdún. ìṣẹ̀lẹ̀ ọmọ òkú rárá òkìkí tọ́fìkì ọmọ òkú rárá. èèyàn bí ọwọ́ táwọn lámìdé yìí ọmọ òkú rárá. ó ń sọ pé ọmọ ti kú ọmọ òkú rárá. èèyàn délé sẹ́mú ti wọ́kọ̀ lọ́hùn tó yìí. Líkẹ́ ọmọ òkú rárá. Sọ́sán fún mi láyọ̀ ọmọ òkú rárá. èèyàn sọ mọ́tò spákò Osupa sí dọ́mùsà ìdí ọmọ òkú rárá. Táwọn olórin ọmọ òkú rárá. bàbá wọlé round table connection ọmọ òkú rárá. ọmọ òkú rárá. kó o bá lè bẹ̀ sí wàá ní o kó o bá lè olúwayé mi mọ́ fi ìyọ̀ bí ọdún ẹlẹ́dà ń kábò sí Adé tẹ́sítà ọmọ òkú rárá. ọmọ òkú rárá. ìjú kẹrìnrì káàdì ó sòun náwó. ọ̀pọ̀ wúdi ẹlẹ́tùn káàdì ó sòun náwó. Ẹ̀bà Làtífù àbókí mi ní ìbẹ̀rùn. èyí òkìkí táwọn fi kí n náwó. èyí ọdún sí ọmọ káàdì ó sòun náwó. ìjú káàdì ó sòun àwọn ọmọ ọba sáwọn àbókí mi ní ìjú káàdì ó sòun ìyàn kókó sáyà ọ̀pẹ̀ àbókí mi ní ìjú káàdì ó sòun èyàn mi Òṣùpá káàdì káàdì ó sòun Máṣí. ìjú káàdì ó sòun ọkọ̀ gúdì láti wo olórí oko tí láyọ̀ connection káàdì ó sòun màmá rẹ o èyàn bá lóun kíbọ̀ èyàn mi Òṣùpá èyàn sùn lọ́lọ́ náírà káàdì káàdì ó sòun ìjú káàdì ó sòun èyàn mi Òṣùpá ọjọ́ tún káàdì káàdì ó sòun. Ìtúkadìrí kàdóso. Egun Samantha Monterige connection àwòwà gòkè pọ̀tà sí jẹ̀kájò. Ege láyọ̀ connection káàdì káàdì ó sòun káàdì káàdì kàdóso. Òṣùpá sí dọ́mùsà Ìtú kàdìrí kàdóso. lórí náà ṣì mí ní báyìí kan. Àrìntọ̀ ṣáṣágìrì ṣá. Kúrúkù sẹ́dẹ̀ gbọ́ngbọ́n ló máa jẹ́ kí n dìde jó. Báwọn wálùjọ tó lè kúndù tàtẹ̀yìn wa. Jábélé wá sí bàbá ṣùkúra. Ọ̀pẹ bọ́dà mọ̀ ọ̀nà gòkè bọ́dà sí jẹ̀kájọ. Egun Samantha làwọ̀ wá. Ege like that. lórí náà ṣì mí ní báyìí kan. Ìtọ̀ ṣáṣágìrì ṣá. Kúrúkù sẹ́dẹ̀ gbọ́ngbọ́n ló máa jẹ́ kí n dìde jó. Ọmọba báwọn wálùjọ tó lè kúndù tàtẹ̀yìn wa. Jábélé wá sí bàbá ṣùkúra. Ṣèdọ̀ ìmànyẹ́sì máa rọra. Adébí tẹ́sítà mọ̀ lọ. Kò waste connection gbogbo wọn. Ege. ìtú mi náà rè o ọkọ̀ kú dírọ́tù rè o láyọ̀ connection o lórí pàlàpàlà ṣe wá ní òpá Ìyẹn lẹ̀sùn àpàlà ní ọ̀pẹ́ àṣọ àlùjọ tó bá lò ọkọ̀. Bùkọ́lá àgbègbè tí wọ́n bá gbé ta ó fi kí sẹ́rò. Orí tí ń bá kọ̀ bá bá kí wọ́n ní. Etí tó bá gbọ́ instant àwọn àgbàdo. MC lukú mọ́nú mọ́ ọ̀sàmásá connection gbogbo wọn kò kí bọ́dá sí jẹ̀kájò. mọ̀jọ́ nínà lówó yìí ní túnbẹ̀túnẹ̀rí. Túnbẹ̀túnẹ̀rí. nínà lówó tùnà o èèyàn tá ayé gbé mi ayé gbé mi máa gbẹ̀hún. Túnbẹ̀túnẹ̀rí. Òṣùpá sí dọ́mùsà ìdó. Túnbẹ̀túnẹ̀rí. nínà lówó mi bọ́ọ̀lù rè o bọ́lájì mi náà rè o. èèyàn tàtà làwọn ń pè rẹ̀ bọ́lájì mi náà rè o. ológun ajáyè mi ná lówó mi náà rè o. ìyá yẹ pè mí ní àgbà mi níná lówó mi náà rè o. èyí Òṣùpá Saheed mi níná lówó mi náà rè o. Saheed kẹjà tèmi sápá kan máa wòran. níná lówó mi náà níná máa rè níná lówó mi náà rè o. mọ̀
mọ̀jọ́ nínú lówó yìí ológun àjàyè. ológun àjàyè. sọ́sọ́ fún mi fẹ̀yìn mújó. nínú lówó yìí bàbá mi lè mí. ológun àjàyè. èèyàn tá ayé gbé mi àgbà o. ológun àjàyè. Osupa sídọ̀mù Saheed. ológun àjàyè. Osupa sídọ̀mù Saheed. sílẹ̀ pàtó ológun àjàyè. èèyàn tá ayé gbé mi àgbà o. ológun àjàyè. àwọn tí máfíà koríkorí nínú Bọ́lájí. ológun àjàyè. Dínàmù Saheed mi Dínàmù Saheed o. jàmẹ́ sàkúrà àfẹ̀yìnmújó. èèyàn kàlí kálí lórí kálí ló ń pè gbọ́ngbọ́ngbọ́n. wíwá làlá. èèyàn tọ́kí ní láàfin omi. egun sáà Dínàmù Saheed mi. èèyàn kò ráṣìlì mi Dínàmù Saheed gbọ́ngbọ́n. Dínàmù Saheed ń gbọ́ dásí mi lára. ó gbọ́dọ̀ sí mi lára. Osupa náà ó kálí lè. gbọ́dọ̀ sí mi lára. èèyàn kébé tó jẹ́ olùkọ́ mọ̀ ní. ó gbọ́dọ̀ sí mi lára. Osupa Dínàmù Saheed. dáńdáńdá gbọ́dọ̀ sí mi lára. àwọn ọmọ oṣù ń bọ̀ wá bóòsì sí yàtọ̀. ṣẹ́gun láìta gbọ́dọ̀ sí mi lára. jẹ́bi Dínàmù Saheed o èèyàn ṣáàkiri ṣé kí a lè kúbà sọ. fọ́ọ̀mà gbọ́dọ̀ sí mi lára. ó yá máa jó bóòsì Saheed mi. ó yá máa jó bóòsì Saheed mi. bóòsì Saheed mi. emergency ṣanṣanṣan. jàmẹ́sà kùrà jújújù. máa jó bóòsì síyáká mi. ó yá máa jó bóòsì síyáká mi. máa jó bóòsì síyáká mi. mádùúwọ̀ bá ń so bóòsì síyáká gbọ́ lásìmí làkó. bóòsì síyáká mi. máa jó bóòsì bóòsì síyáká mi. àwọn àdé bóòsì síyáká mi. èèyàn tẹ̀sọ́ káàsìmọ̀ o bóòsì síyáká o. ọpẹ́ aṣọ wòwòwò. èèyàn lẹ́bẹ̀ mi búkì o bóòsì síyáká o. ṣanṣanṣan. èèyàn tí kò lójú ní ìrẹsẹ̀ bóòsì síyáká o. ó máa lọ. èèyàn tí lóko bọ́ọ̀rì náà máa jó bóòsì síyáká o. adéníkẹ́ wòwòwò. Osupa Saheed máa jó bóòsì síyáká o. saki ẹni bá ṣanṣan. olójú mi ìwésẹ̀ máa tú ọ̀fáso. èèyàn tí lálàjẹ Fatima kò lójú mi ìwésẹ̀ o. kò lójú mi náà rè o. èèyàn tẹ́lẹ̀ jà bàbá mi ní ìkísù o. kò lójú mi ìwésẹ̀ èèyàn mi wà mọ́rí o. kò lójú mi ìwésẹ̀ èèyàn mi Osupa. wésẹ̀ kò lójú bọ́dí lọ́mọdé yọ̀ọ́ mò ń bọ̀ o. kò lójú mi wẹ́sẹ̀ èèyàn mi Osupa o. kò lójú mi wẹ́sẹ̀ àwòtẹ́sọ́ Kásímẹ̀ o. kò lójú mi wẹ́sẹ̀ èèyàn mi. àwọn tí máa ti wo Nasoro connection. wọ́n ní kẹ́ máa túwó wọ́n dẹ̀ ní kẹ́ máa yírí. àwòrán Nurudini àwòkọ́ wá sí òun pẹ̀lú kò lójú. ẹlẹ́jà abẹ́ fata ìlàkàrà pẹ̀lú láti kọ́ rẹ̀ sí mi bàbá. kẹ́dúró náà kẹ́dúró. wọ́n yàbọ̀ gbódàkà látẹ̀yìn. wọ́n yàbọ̀. àwọn tí máa ti wo Nasoro connection. wọ́n ní kẹ́ máa túwó wọ́n dẹ̀ ní kẹ́ máa yírí. àwòrán Nurudini àwòkọ́ wá sí òun pẹ̀lú kò lójú. ẹlẹ́jà abẹ́ fata ìlàkàrà pẹ̀lú láti kọ́ rẹ̀ sí mi bàbá. kẹ́dúró náà kẹ́ wálé kẹ́. gbódàkà látẹ̀yìn. èkó Rashidi mi bóòsì síyáká. ó sì ń sí àká wọ́n yàbọ̀ látẹ̀yìn gbódàkà. báwo lẹ ìrè tí ó lójú àrèdè o. ó sì ń sí àká. èèyàn kó èdè ń wọ́n Osupa Saheed. olójú àṣì ó sì ń sí àká. Osupa Sídọ̀mù Saheed. ó sì ń sí àká.
Musiliu simple. ó bó sí sí yàrá. Ó sì màmá mi ló ní tọ́ bá ní ìwọ. Ìwọ ni kò sọ pé Ọlọ́run ni kò dẹ̀ tún rọra ṣe kò tẹríba fọmọdé kò wá rí fàgbàlagbà. Torí ilé ayé yìí ó gbọ́gbọ́n gba sùúrù ewu sọ́bọ́tà. kó má lọ fara wẹ́ni tó lọ yọ̀ láyà jò. Tágbégẹ̀ṣin tó tún wá padà wá gbàgbà. Ìgbẹ̀yìn tó dẹ̀ tún padà wá tẹ́. Mo fúnlẹ̀ ká jùrù kan rí ẹ. Ọ̀rẹ́ mi lágbájá máa jùrù má bẹ. Màmá mi ló ní tọ́ bá ní ìwọ. Ìwọ ni kò sọ pé Ọlọ́run ni kò dẹ̀ tún rọra ṣe kò tẹríba fọmọdé kò wá rí fàgbàlagbà. Owó lẹ̀. Torí ilé ayé yìí ó gbọ́ngbọ́n gba sùúrù gan. Kó má lọ fara wẹ́ni tó lọ yọ̀ láyà jò. Tágbégẹ̀ṣin tó tún wá padà wá gbàgbà. Ìgbẹ̀yìn tó dẹ̀ tún padà wá tẹ́. Bẹ́ẹ̀ wá sí ìyúmọ̀ lọ. Ajíṣafẹ́ yìí ní ṣẹ́kọ̀ọ́mọ yóyó. Ṣẹ́kọ̀ọ́mọ yóyó. Osupa tó yẹ Saheed. Síríkì àti là ṣẹ́kọ̀ọ́mọ yóyó. Ajíṣafẹ́ wọn mọ yóyó rẹ o, wọn mọ yóyó rẹ o. Ṣèrò emergency kí ló wí mi ò rí bọ́. Ọmọ ọba Samuel máa wó mi. Ó lálàlá. Ajíṣafẹ́ máa dín lómù mi, ọmọ yóyó gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀. Èkó àṣírí máa jókòó. Ọmọ yóyó rí kọ́ni bí Ajíṣafẹ́ dín lómù gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀. Saheed gẹ́jà ló wó mi. Èèyàn tàdé máa dé máa ní Ajíṣafẹ́ dín lómù gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀. Ẹja ara mọ ni lólólólóló. Lélelélelélelélé owó gbogbo Samantha sólè. Ẹgbẹ́ wá sí ìhù máa jókòó. Wọ́n fún lẹ́gà ló jókòó. Kú kálẹ̀, wọ́n dá ti kàrí o, wọ́n dá ti kàrí gbọ́ngàn. Adé tẹ́sà ló ṣòdì. Ọ̀dà tẹ́kà mi, ikú gbàgbé rẹ̀, àrùn gbàgbé rẹ̀, èèyàn takere tó ń jẹ́ mú ibà. Wọ́n dá ti kà, èèyàn mi Òṣùpá. Ojú oró Báwo lẹ̀ ná lérè? Ọmọ akíntọ́lá, báyìí tó láti fa, èjìdé láti fa, èjìdé láti fa tù. Èèyàn mi Òṣùpá o. Ta ló ń kìbọ̀ ló Èjìdé láti fa, èèyàn mi àmọ́re. Láti fa tù ọmọ rè, èjìdé. wá wò láti bá tu ọmọ rẹ̀ méjì rẹ̀. Wọ́n ní lọ́ọ̀kì lórí mi ò rí bọ́. Dàda Spako máa jókòó. Òṣùpá gbẹ́gbẹ́ mo ń bọ̀. Ọmọ rẹ̀ èjìdé. Ojú oró Láti bá tu ọmọ rẹ̀ èjìdé. Òun lè yọ péjú bèbí mo lójú àwẹ̀lẹ̀. Ọmọ rẹ̀ èjìdé. Fáwọlé bàbá Láti ọlọ́mọ ọmọ rẹ̀. èjìdé. Mọ́jọ́ péjú bèbí o. Rọra máa fọ́nbù kókó tọ̀ fìdí. Ọmọ rẹ̀ Èjìdé. láti bá tu ọmọ rẹ̀. Èjìdé. Èjìdé láti bá tu omi àwọ̀ péjú bèbí máa ní. Mórí mi tó dá wọn lọ, mórí mi tó dá akọrin, abákan gúdù ọmọ ni. Èjìdé láti bá tu omi o. Láti bá tu ọmọ gángan. Wé lálàlá. Èèyàn péjú bèbí máa ní àbúrò Yétúndé bèbí o. Èjìdé láti bá tu rẹ o. Láti bá tu ọmọ gángan. Abíọ́lá owó pé ìnáwó tajà ní tẹ̀kọ́ ègọ́ ń kí. Ọ̀pọ̀pọ̀ Abíọ́lá máa rè é, Abíọ́lá máa rè é. Láti ló ní pàlápàlá ṣe wá dé ọ̀pọ̀ǹgbà. Àìsàn àpàlà ní Àlùjọ tó bá lù ọkọ̀. Bùkọ́lá. Àgbègbè tí wọ́n bá gbé ta ò fi kí sójì lé o. Orí ti bá bọ̀ bàbá kí mo mọ̀ lókì. Etí tó bá gbọ́ ìsá. Àtàwọn àgbàdo. Lóní pàlápàlá ṣe wá dé ọ̀pọ̀. Àìsàn àpàlà ní Má ṣe bínú Samantha. Àlùjọ tó bá lù ọkọ̀. Bùkọ́lá. Àgbègbè tí wọ́n bá gbé ta ò Fi kí sójì sórí. lé o. Orí ti bá gbọ́ bàbá kí mo mi. Etí tó bá gbọ́ ìsá. Àtàwọn àgbàdo. Sunday Sẹ́mẹ́rì mọ̀ lọ kó kí pọ́ndà sí jẹ̀kadò. Àwọn rẹ̀ mí sin àlùkò. Májò òsínbó, èrò ṣùgbọ́n Saheed o. Òye gúngùn sọ ọmọdà o. Èèyàn ṣàkùgbé o, wọ́n mọ̀ àlájà o. Májò títí ń gbolo, tó ń jẹ́ Bùkọ́lá. Ọ̀gìnì mò ń bọ̀ o, èrò ṣùgbọ́n Saheed o. Òjìlé láti ìbátò, èèyàn mi mò ń bọ̀.
jọ̀ǹkì mọ́dínà wá oṣù ẹ̀gbẹ́rẹ́ o mọ́dínà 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 tó èèyàn mi Òṣùpá o mọ́dínà tó èèyàn mi màmá ọmọ dáadáa mọ́dínà tún máa ló ń jó ọmọ dáadáa mọ́dínà tún máa ló ń jó. ìwọ̀n pínsà fún mi láyọ̀ májò mọ́dínà tún máa ló ń jó. ọmọ dáadáa mọ́dínà tún máa ló ń jó. májò jíde tó ń jẹ́ láti fáàtì mọ́dínà tún máa ló ń jó. ọmọ dáadáa mọ́dínà tún máa ló ń jó. Òṣùpá sídọ̀m sáì. ọmọ dáadáa mọ́dínà tún máa ló ń jó. ọ̀rọ̀ bọ̀ sọ́dẹ̀rì mọ́dínà tún máa ló ń jó. ìlànà kálàyé ń fẹ́ náà àfẹ́kálàyé ń fẹ́ náà lẹ́rọ̀ ká lóru rọ̀. yé sẹ́nu bá ti kò lẹ́kọ̀ọ́. tọmọdé bá gbọ́ táwọn àgbààgbà bá lọ síbẹ̀ ó bá dún ní kó dún. òṣìdó tó bá tún rákùnrin ṣàjẹkúlẹ̀ tó bá dé mú ṣí ó bá ló ti ṣí. lọ́mọdé pẹ̀lágbà ní mú ṣáìn àjìnà wọ́n ṣe tiwa ní mú ṣí àjìnà gan-an. ṣẹ́dọ̀ yìí má jẹ́ sì má yà sọ̀rọ̀ plenty ẹni sọ̀rọ̀ plenty wúrà ìyá ìyá pọ̀. Májò títí kò ló Bùkọ́lá mi búkì o. Bùkọ́lá mi bùkì. ìjẹ̀jà tó ya fọ́tò owó yàrá fọ́tò. emergency Bùkọ́lá mi bùkì. àbúmọ́ta fọ́tò yìí ní Òṣùpá sídọ̀m sáì. emergency Bùkọ́lá mi bùkì. títí kò ló búkì rẹ o búkì rẹ o. Adé dásítà má yà sọ̀rọ̀ púpọ̀. Bùkọ́lá mi búkì títí kò ló búkì. ọ̀rọ̀ bọ̀sán lè má má sọ̀rọ̀ púpọ̀. Ṣadé àròsọ gbọgbọgbọ. títí kò ló búkì mi àwò Ṣadé àròsọ gbọgbọ. ìyọlá mi májò búkì. títí kò ló mi búkì mi àwò bàbá mo wẹ́lì gbọgbọgbọ. títí kò ló búkì mi àwò sọ́mi ọ̀tá pọ̀ gbọgbọgbọ. títí kò ló mi búkì mi rí. ìyáde mi tẹ́sítà mi májò búkì gbọgbọgbọ. èyí Òṣùpá sáìlì mi májò búkì gan. èyí ọmú fún lẹ́gà mi májò búkì gbọgbọgbọ. èyí Òṣùpá sáìlì mi májò búkì. títí kò ló búkì tó ń jẹ Bùkọ́lá. títí kò ló búkì tó ń jẹ. súnmọ́lú bá lò. ọba kí ìrókò lọ́ba kí. Òṣùpá sídọ̀m sáì. tó ń jẹ Bùkọ́lá. títí kò ló búkì tó ń jẹ Bùkọ́lá. ìyàwó nínú obìnrin kó máa ró. alukoro wa máa gbóhùn mi rọ́ṣà o. odidẹrẹ wa máa gbóhùn mi rè èwo ilé odidẹrẹ o. important Fuji mandator àyùnà máa kó èdè mandator sáàyìnì ìjọba ńlá. Òṣùpá lórí wa dùn tó yín Saheed. èrè wá dùn tó yín. síbẹ̀ bí eré wa dùn tó yín Saheed. èrè wá dùn tó yín. èrò rọrùn ẹ̀ wá tẹ̀ wò ó. èrè wá dùn tó yín. ara mi ò rí rí. alára mi ò rí rí. kíní kan tún lè ládùn. ó lè ládùn tó yín lọ. èrè wá dùn tó yín. èrè wá dùn tó yín.
ti sún o tí n kò ṣàìjẹ mo ti ń lùlù ìlú ṣàjẹ́ tí bá tún kọ́wọ́ rọ ìlú ṣàjẹ́ ṣá mo tún ń lù sí. wá sísun láì ó Saheed táyé bá ti yò là ń báyìí olójú onílájú ẹ sílẹ̀ níta ló gbọ́dọ̀ kó sí lójú. máwọlẹ̀ fárẹ̀ ń bí mi tàrídì mi fárẹ̀ òbí mi tàrídì mi bàbá mi fárẹ̀ òbí mi tàrídì mi. Màsùmánà tán bá ṣí mú. ó kù náwó ọjọ́ tọ̀sẹ̀ tó ré kọjá lọ tèmi pẹ̀lú àjáde tó ń gbẹ́tẹ̀ kóyè Fárẹ̀ òbí mi tàrídì mi fárẹ̀ òbí mi tàrídì mi fárẹ̀ òbí mi tàrídì mi. èèyàn lálàbí mi dọ̀kítọ̀ mi èèyàn lálàbí mi dọ̀kítọ̀ mi èèyàn lálàbí mi dọ̀kítọ̀ mi. ìfárẹ̀ ń bí mi tàrídì mi Bàbá wa ìfárẹ̀ òbí mi tàrídì mi ìfárẹ̀ òbí mi tàrídì mi. bàbá mi ní ìyá mi nà ń fárẹ̀ ń bí tàrídì o. èèyàn làbí mi dọ́kítọ̀ fárẹ̀ ń bí tàrídì o. Ókè èjìdé ó sì máa júnà. báwo lọ fún mi sísí nọ́ọ̀sì ẹ̀ka yà lóra o. Dàmẹ́sà kúrà wò lálàlà. èèyàn kèrè mú ibà pàjọ́ olúmú mímì. àwọn tèmi gangan lólùyọ̀ lò ó pàjọ́ olúmú mímì. èèyàn kèrè mú ibà olúmú mímì. èèyàn ti bá wá jùlọ èèyàn mi ò jùlọ o olúmú mímì èèyàn mi màmá omi sísí nọ́ọ̀sì mi ṣe káyà lóra. Ṣẹ̀káyà ìlera. Òfin dẹ̀dá sì máa júnà. ayálẹ́rà rẹ̀ o Osupa sí dọ́mùsà ìjọ. Ṣẹ̀káyà ìlera. kúkálẹ̀ bàbá mi fáwọn peter rídì o ìyàn dókítà alábí o bàbá tí tó Osupa jọ̀wọ́ mọ̀ ń bọ̀. Ṣẹ̀káyà ìlera. omi sísí náà sáwó táwa jù lọ. Ṣẹ̀káyà ìlera. Osupa máa wọ mọ̀ yìí bá wọn. Afẹ́lẹ́lẹ́ ṣẹ̀káyà ìlera. àwọn ọmọ yìí bá tu o ọmọ tó ṣọjọ́ bí o lọ́sẹ̀ tó kọjá lọ ìyá lórí yọ̀lẹ̀ o Saheed Osupa o lè lérè ọjọ́ yẹn sí dọ́mùsà ìjọ.